hind paitades põsest riivad. Veri kohiseb pähe, kaob meel. On pehmed ööliblika tiivad. Mis ei mäleta või? Mida? Su sõrmed on pehmemad veel. Aastapäev. Sa lõhnad maarohtude järgi. Otsis on piinlik. Su põu on kui õitse vaas. Otsiks trolliks lend või? Öö võtab me vahelt särgi. Otsa poleks pidanud. Unelaulu meil ujutab taas. ENSV neljapäeva õhtul 20:30 Eesti Televisioonis.